Senja yang menyimpan rindu. Senja merangkak turun perlahan di Cakrawala, Jakarta. Langit berwarna jingga keemasan, seolah mengguratkan lukisan perpisahan hari. Angin sore berembus lembut, membawa aroma tanah basah sisa hujan siang tadi. Di balik jendela kaca sebuah apartemen di kawasan Sudirman, Fuji duduk termenung sambil memeluk lututnya. Tatapannya kosong, menembus lalu lintas yang mulai padat, lampu-lampu kendaraan berkelip seperti bintang jatuh di bumi. Fuji menarik napas panjang. Dalam diam, hatinya bergejolak. Banyak yang tak dia ungkapkan, banyak yang dia simpan sendiri. Tentang rindu, tentang penyesalan, dan tentang rasa bersalah yang menyesakkan dada. Sejak kembali dari Bali, Fuji merasa ada jarak yang tak kasat mata antara dirinya dan Farrell, lelaki yang diam-diam masih ia cintai sepenuh hati. Dulu, mereka saling menguatkan meski jarak memisahkan. LDR yang menguji kesabaran mereka seolah jadi saksi betapa kerasnya perjuangan dua hati untuk tetap saling percaya. Namun, segalanya berubah saat Fuji memutuskan untuk meninggalkan hubungan itu, memilih pergi ke Bali demi mengejar mimpi dan menenangkan diri. Dia pikir, waktunya sudah habis, cintanya sudah padam. Namun, ternyata kerinduan itu tumbuh diam-diam, seperti pohon liar yang tak bisa ditebang. Hari ini, setelah berbulan-bulan, Fuji memutuskan untuk menebus segalanya. Menemui Farrell. Tanpa sepengetahuan siapapun. Diam-diam. Dan, hari itu menjadi awal dari cerita yang tak akan pernah mereka lupakan. Pertemuan yang tak direncanakan. Pagi itu, Fuji bangun lebih awal. Dia menatap pantulan dirinya di cermin, berbisik pada bayangannya sendiri, hari ini, aku harus berani. Ia mengenakan hoodie abu-abu kesukaannya dan celana training hitam. Wajahnya polos, hanya dibingkai lip balm tipis. Ia ingin terlihat sesederhana mungkin, seperti dulu, saat segalanya masih murni. Di tempat lain, Farrell sudah bersiap-siap ke game favoritnya. Sejak putus, Farrell tenggelam dalam kesibukan, mencoba melupakan luka di hatinya. Olahraga menjadi pelarian, cara paling ampuh mengalihkan pikirannya dari kenangan-kenangan yang menyesakan. Farrell sedang memeriksa dumbbell ketika tiba-tiba ponselnya bergetar. Sebuah pesan masuk dari nomor yang sudah lama tak muncul di layar ponselnya. Aku di bawah. Mau olahraga bareng? Farrell terdiam. Matanya membesar, jantungnya berdetak lebih kencang dari biasanya. Sejenak, ia ragu. Tapi kemudian, jemarinya bergerak cepat. Tunggu. Aku jemput. Fuji berdiri di trotoar, menunduk. Ketika melihat Farrell berjalan mendekat, tubuhnya gemetar. Tatapan Farrell tajam, tapi tak bisa menyembunyikan kerinduan yang menyeruak. Fuji, Farrell memanggil namanya, setengah berbisik. Fuji mendongak perlahan. Matanya berkaca-kaca. Maaf. Aku sudah ninggalin kamu. Aku. Farrell menghela napas, mendekat, lalu tanpa kata lagi, meraih tangan Fuji. Mereka saling menggenggam, seolah tak ingin ada yang melepaskan lagi. Menemani olahraga, peluh, tawa, dan luka yang sembuh. Game hari itu lebih sepi dari biasanya. Farrell memandu Fuji mulai dari treadmill, squat, hingga sesi angkat beban. Sesekali Fuji meringis, mengeluh kakinya pegal, sementara Farrell hanya tertawa dan mengejek manja. Dulu kamu bilang kuat banget. Ternyata enggak ya, goda Farrell sambil menyerahkan botol air. Fuji menatapnya sambil mencebik. Aku kan bukan game Freya kayak kamu. Farrell tertawa, suara yang sudah lama Fuji rindukan. Perlahan, suasana canggung mencair. Mereka mulai berbagi cerita lagi, tentang pekerjaan, tentang mimpi, tentang Bali, tentang malam-malam panjang yang diisi tangis.
Saat Fuji mengangkat barbel, Farrell dengan sabar membimbing. Tangan Farrell yang besar dan hangat menyentuh bahu Fuji, membuat jantungnya berdetak tak keruan. Fuji merasa seolah seluruh dunia berhenti, hanya ada dia dan Farrell. Setelah beberapa jam, mereka duduk di bangku pinggir gym. Keringat mengalir di pelipis, napas masih tersengal. Fuji menunduk, mengusap handuk di wajahnya. "Farrell, aku nyesel udah tinggalin kamu waktu itu," katanya lirih. Farrell menatap langit-langit, mencoba menahan gejolak emosinya. "Aku juga salah. Aku nggak cukup keras mempertahankan kamu. Kita sama-sama egois." Fuji menggigit bibir. Air matanya jatuh. "Aku kira aku bisa kuat tanpa kamu. Ternyata enggak." Farrell mendekat, menghapus air matanya. "Kamu balik lagi sekarang. Itu sudah cukup." Mereka saling menatap dalam diam. Segala luka perlahan terasa disembuhkan oleh peluh, tawa, dan kejujuran yang akhirnya diucapkan. Makan siang diam-diam, menyusun puzzle yang hilang. Selepas olahraga, mereka berjalan keluar gym, memilih kafe kecil di pojok jalan. Fuji memilih duduk di kursi pojok, seolah ingin tetap tersembunyi dari dunia. Farrell memesan salmon salad dan jus jeruk untuk Fuji, tahu betul selera perempuan itu yang sering berusaha sehat, meskipun diam-diam masih suka makan burger malam-malam. Mereka tertawa kecil ketika mengenang masa-masa LDR. Fuji bercerita tentang senja di Bali yang selalu membuatnya ingat Farrell. Bagaimana setiap kali melihat laut, dia selalu membayangkan Farrell ada di sampingnya. Sementara Farrell mengaku diam-diam masih menyimpan foto-foto Fuji, masih membaca ulang pesan lama saat kesepian. "Kenapa kita bodoh banget ya, dulu?" Fuji berbisik sambil menusuk potongan salmon. "Karena kita sama-sama takut kehilangan, tapi nggak tahu cara bertahan," jawab Farrell sambil tersenyum tipis. Setelah makan, Farrell menggenggam tangan Fuji erat, seolah ingin memastikan kali ini ia tak akan pergi lagi. Mata mereka saling berbicara dalam sunyi, seakan sudah cukup mengatakan segalanya tanpa kata. Menghabiskan sore bersama, sepedaan, taman, dan tawa yang mengalir. Setelah makan siang, mereka memutuskan untuk bersepeda di sekitar kompleks apartemen Farrell. Angin sore menerpa wajah mereka, membawa harum wangi bunga dan aroma tanah basah. Fuji tertawa lepas ketika sepedanya hampir menabrak pagar. Farrell segera menolong, menahan setir, dan mereka berdua saling memandang sambil tertawa keras. Rasanya seperti kembali ke masa muda, masa di mana cinta hanya sesederhana kebersamaan. Di taman kecil, mereka duduk di bangku kayu. Farrell mengambil botol minum, menyodorkan ke Fuji sambil mengacak rambutnya. Fuji meraih botol, meneguk perlahan, matanya masih menatap Farrell penuh rasa sayang yang tak lagi bisa disembunyikan. "Kamu bahagia?" tanya Farrell pelan. Fuji mengangguk, matanya berbinar. "Kali ini, aku nggak mau ninggalin lagi. Aku mau di sini, nemenin kamu, olahraga bareng, makan bareng, sepedaan, apa aja. Aku mau tebus semua." Farrell menggenggam pipi Fuji, menatap matanya dalam. "Selamat datang pulang, Fuji." Senja penutup, janji baru di bawah langit jingga. Senja kembali datang, melukis langit dengan semburat oranye keemasan. Mereka berdiri bersebelahan di balkon apartemen Farrell, memandang siluet gedung-gedung tinggi yang perlahan tenggelam dalam kabut senja. Fuji menyandarkan kepalanya di bahu Farrell. Angin sore berembus, membawa harapan baru. Mereka tak berbicara banyak, karena sekarang tak lagi butuh kata-kata. Yang terpenting, keduanya ada di sini, bersama. Fuji menatap ke bawah, melihat kendaraan mulai menyalakan lampu. "Terima kasih, sudah mau maafin aku," bisiknya lirih.
Farel mencium kening Fuji pelan. Kali ini, kita jalani pelan-pelan. Nggak usah buru-buru. Yang penting kita bareng. Mata Fuji berkaca-kaca, tapi kali ini bukan karena sedih, melainkan bahagia yang menyesakkan dada. Dia menutup matanya, merasakan hembusan napas Farel, merasakan detak jantung yang kini selaras. Rindu yang akhirnya pulang. Malam turun perlahan, menutupi kota dengan selimut kelam yang berkilauan lampu. Di balik jendela apartemen, dua hati saling menatap, saling menguatkan. Tidak ada lagi jarak, tidak ada lagi luka yang dibiarkan menganga. Fuji kini yakin, rindu bukan hanya tentang menunggu, tapi tentang pulang. Dan Farel selalu menjadi rumah, tak peduli seberapa jauh Fuji pergi. Malam itu, di bawah langit yang penuh bintang, mereka menutup hari panjang itu dengan senyum dan pelukan. Sebuah janji diam-diam terpatri di hati, kali ini tak ada lagi yang pergi. Hanya ada kita yang saling menggenggam, saling menemani selamanya.